ddau chwaraewr. Ia, Danny Davies, mae o wedi creu argraff mawr y tymor yma ers symud o Brestatyn. Mae'n gallu chwarae mewn nifer o safleoedd ac mae dda golban di Morrison yn dangos ffydd yna fo. Mae wedi heiddi le ers dechrau'r tymor ac mae wedi, dwi'n siŵr bod y cysylltiadau fo Neil Gibson wedi reid mewn lle da i ddod yma ar ddechrau'r tymor ac Raul Coera. Disgwyl mwy gan fo tymor yma, welais i mewn gêm gyfeillgar yn ebyn Wyton Albion dechrau'r tymor ac oedd o'n lon llaw i'r amddiffynwyr, ond i fi mae angen sgorio mwy o goliau fel ymosodwr. Mae Venables wedi sgorio rhan fwyaf a Will Evans yndi, ond mae angen mwy o goliau gan Raul Coera. A dydych chi Evans arall, Lee Evans, o lan llechyd yn wreiddiol, ydy'n dyfarnwr ni heno. A mi fydd y seintiau newydd yn gobeithio bod y Bala yn gallu gwneud rhywbeth yn y fan hyn. 12 tîm yn yr uwch gyngrair, nid y Super League bondi grybwyll, ond 12 tîm uwch gyngrair Cymru. Dim sôn bod y seintiau newydd mae Connah cael ymuno ar Super League, ond fel mae Mark a fi yn siarad, fel da ni'n sylwebu mae'r newydd yn torri bod y Super League Ewropeaidd yn dadfeilio, a sôn bod Chelsea a Manchester City yn gadael yn barod. Cic gynnar i'r tîm cartre, a Disney sy'n dechrau ganfed gêm yn uwch gyngrair Cymru heno. Mae Crech yn cael ei giro i'r bêl. Davies wedi chwipio honna, oedd hi ddim yn bwniad llawn ar gyhoeddiad, mae rhaid deud gan Ramsey. Ond y dyfarnwr yn canfod o'i blaid o, Horan nath efo fo, ac wrth gwrs da ni'n meddwl heno am Josh Tibbets, golwr Caernarfon gafodd ei frifo gan Horan yn ddiweddar, mae o'n dal i wella. Ia, gath hana ddrwg, ond mae rhaid i Horan fynd am y bêl yna wrth gwrs, ac mae golgydwyr, mae'n cael gormod o warchod gan y dyfarnwyr, mae rhaid deud, pan o'n i chwarae 15 mlynedd yn ôl, oedd y rheola yn dechrau newid ac yna, oedd y mantais yn mynd i'r golgydwad, ond mae'n rhaid chdi fynd am y bêl, mae'n ei chiro, ac dyna oedd George a Mike Wild yn gisio wneud efo yna, ond dechrau da gan Connah. Cic Simpson eto gan Ramsey, falle bod wedi cael ei ysgwyd. Di'r maes ma ddim y mwyaf gwastad chwaith, ac fel mae pobl sy'n gwneud camgymeriad yn tueddu i wneud, edrych lawr ar y ddeiar, nath Alex Ramsey. Ia, wrth gwrs, mae o llawn profiad ydy, mae o'n gallu gicio'r bêl yn bell yn hir lawr y cae, ac efallai dyna fydd y Bala'n gisio wneud yno efo Corea ac Venables i fyny'r cae. Angen tynnu cyflwr y cae o wrth y chwarae, cael y bêl efallai fwy na'r awyr, ac eisiau chwarae tu cefn i'r ymddiffynwyr. Enwedig efo George Horan a Danny Harrison. Mae'n siŵr bod nhw'n bell o'i 20 oed y ddau yn rwan, a dyn nhw'n cyflyma, ond mae'n nhw llawn profiad. Ie, Horan yn 39, Harrison yn 38, a Hunt sy'n paratoi i gymryd y tafliad. A mae honna yn dod oddi ar goryn Kieran Smith, ond y golwr yn atal y gic gornel, a dyna hi yn uchel fyny tuag at Corea, yn cael ei hennill yng nghanol y cae'n hawdd gan Morris yn isgidiau pinc. Disney, Henry Jones ni gau o lawr, ac mae y Bala yma ar berwyl anodd ta beth, ond pan ydych chi'n ystyried bod chwaraewyr fatha Mendes yn absennol, a cyfle felly chwaraewr fel hwn, Henry Jones, sy'n wedi cychwyn llawer iawn o gemau tymor yma, ond nath o argraff ar ôl dod mlaen fel eilydd nerbyn Caernarfon. Mi greodd o 2 gôl yn yr ail hanner. Ie, gath o dymor gwych yn Bangor do, pan nath i mewn i'r gyngrair yn gyntaf, wedyn symud i Loegar i chwarae, ond ers dychwelyd yn ôl i uwch gyngrair Cymru, dwi'n di cael yr argraff yna, efallai fod dwi'n di chwarae llawer o gema, ond o'n i'n disgwyl tipyn mwy gan fo, ac efallai weld o'n symud camu nôl i'r gêm broffesiynol, ond dwi'n di digwydd o. Mae Met Caerdydd gyda llaw ar y blaen yn erbyn Hwlffordd ar noson sy'n llawn gemau, a mae o'n ddiwedd cyffroes i'r tymor, a dyma chi y gemau. Mae'r seintiau newydd yng Nghanarfon, fydd yna hanner llygad o fama
ar y fan honno, y Bari y Pen y Bondnach i gêm bwysig neilltuol yn y brwydr yma pedwerydd safle Derwyddon Cefn ac Aberystwyth wedyn, a Met Caerdydd ar y blaen yn erbyn Hwlffordd, gol gynta'r noson a'r Flint a'r Dre Newydd, a mae'r Dre Newydd yn gwybod bod angen iddyn nhw sgorio. Ie, ysdi'r Flint yn ennill honna, Nic, mae'n di fod yn... Mae nhw fy llygad ar y seithfad safle, wedi goldi 2 gêm diwetha nhw yn y byn Derwyddon Cefn ac Aberystwyth, a dyn nhw'n dildio gol ers i'r ail hanner o tymor gychwyn, a Neil Gibson yn gwneud gwaith arbennig efo ac swn i'n mysynnu gol dwi'n gorffan yn y seithfad safle yna. Os o hwnna yn stori Elliot Evans gyda llaw sydd wedi sgorio gol gynta'r noson i'r Met, a mae'r bel yn cael ei rhai at Venables, a hwnna'n digon cywir i lwybr Corea. Chi yn rhyw deimlo, os di y Bala yn cael cyfleon felly, mae angen taro'r peli yn gywirach. Ie, mae George o'r ran, mae'n darllen gêm a Dani ar... Mae'n darllen gêm a dda, mae'n fod yn y gyngrair mor hir rwan, mae o George yn chwarae, pan ni chwarae dyna faint ddim yn dangos i oed, ac yn y gêm dwytha, wel eisiau ma'n ebyn Pen y Bont, oedd allan mae'r ail hanner fel ymosodwr, ac o'n i'n deall, ac efallai bod yna, mae Andy Morrison yn licio i daflyd o weithiau jyst am i hanner gêm fel ymosodwr, ond nath am gweithio diwrnod yna, ond mae'n gallu darllen a mae'n rheoli pob i gwmpas o. Pete, nath i ffenio i lawr, dim ond at Dans. Mae hwnna'n llac yng nghanol y cae, gan Morris. A mae gan Macreth. Mae Morris un arall sy'n darllen y bel mor dda, sy'n gwarchod y 4 cefna mor dda. Ie, mae Welbo Venables yn chwarae yn y twll tu ôl i Corea. Hynna mae larfa da ni weld yn fwy ymosodol, ond mae o weld yn geisio gweu y pethau o ganol y cae, ond efo cyflwr y cae mynd yn anodd chwarae'r bel ar hyd y llawr. Jones yn ceisio dawnsio heibio i Morris ac yn methu a gwneud hynny. Ac ar hyn o bryd mae'n Blair. A aml da'n gweld Andy Morris yn eista lawr. Mae'n bloedio'r ochr yr yslys larfar, ond mae'n rhaid bod Craig Harris yn dweud na i sefyll i fyny y trwma. Dim seibiant bach. Dwi'n siŵr bod y chwaraewyr i gyd wrth i bod yn gweld bod Morris yn ddigon hamddenol ar hyn o bryd i eistedd. Nid felly, Colin Caton yn sefyll a'i dîm o ar ôl hediad difrifol chydig wythnosau nôl. Nawr wedi cael tair buddigoliaeth allan o'r 4 gêm ola. Ac 2 dîm ar record gampus y tymor yma. A mae'r rhywun yn teimlo, os di'r Bala yn gallu gwneud rhywbeth yn erbyn y Seintiau neu Connah, dyna o bosib allai roi'r pencampwriaeth i'r tîm arall. Ond mae'n dalcen caled i'r Bala heno. Maen nhw'n cael traffed i chlyru. Ac Johnny Hunt, sawl chwaraewyr yn y cyngor sy'n gallu taflu'n bell. Mae'n dacdeg boblogaidd yn dydi. Yndi, mae hi, ac rai bo amser pan ni'n gwybod tîm Sgorio Cymru fydde chwilio am rywun weithiau sydd efo tafliad hir pan ti'n chwarae'r gia cil. Maen nhw fel cicio Corneli ac maen nhw mor allweddol, ac maen nhw lot o wledydd i mynd disgwyl chwarae. Mae pob yn chwarae i'w arddull o chwarae o'r cefn i'r drwy cwrs Cosby drwy ganol cae, ond weithiau mae angen mynd yn union gorffol a maen nhw'n dal tîm allan. Ie, pa un? Cymwch un o 2 ddewis pendant am y drosodd hwnna. A Morris, mae'n ffordd o gico'r smotyn ydi Sadwrn, os ydi gallu gwneud bywyd chydig bach yn fwy cyfforddus yn erbyn y Bari. Ie, mae o reit gywir fel arfer o'r smotyn, dydy. Smith, cael ei gael lawr gan Pŵl, Henry Jones a Horan. Da chi'n ryw ame, pwy sy'n mynd i ennill y brwydr honna? Aaron Edwards sy'n mynd dda iawn heibios i Kieran Smith ac yn canfod Dans am ar dyfarnwr. Dath a feddwl am chwarae'r fantes, ond oedd Aaron Edwards yn slick fanna, a mae eisiau gair bach gan y dyfarnwr, ia. Ydy Aaron yn hapus chwaith. Ia, falle efo'r
ansawdd sydd gan Connah ac sydd nhw'n gallu sgorio goliau o gicia gosod efallai bod y dyfarwn di gwneud ffafra a Connah fanna gan bod nhw'n mynd i chwarae pêl-droed dinadol efo cyflwr y cae ond i'r Redwrs dangos i brofiad oedd o'n gwybod yn mynd yn bell iawn. Allan gan Pete. A mae rhaid i'r Bala a Henry Jones fod ychydig bach yn fwy gofalus. Mae'n ffodus yn y gyfle i droi amddiffyn yn ymosod neb i fyny. Ond nawr te mae honna yn drosedd gwbl sinigaidd gan Hunt. A Carden Felen gynta'r noson. Ac mi nath y garden honna dorri ar ymosodiad addawol. Ia, chdi'n gweld Johnny Hunt, chdi'n gwybod beth am di wneud, mynd i nath Henry Jones cicio y bel heibio fo, ond o'n i siarad fod Jay Cadden cyn cychwyn y gêm, ac oedd o'n dweud tydi Johnny Hunt dim o gorau yn amddiffyn un erbyn un, ac efallai bod y Bala di gwneud i gwaith cartra a di gweld hynna, ac dyna pam efallai bod i gael hogia fel Henry Jones a Corea i redag teg ato fo. Dyna falu sŵan, mae di gweld Cerdy Melin yn gynnar iawn yn y gêm. Mae gan Henry Jones ddigon i anelu teg ato fo. 10 munud o'r gêm wedi chwarae, mae o wastad yn cymryd i amser uwch ben y cicio gosod. Weithiau maen nhw'n ardderchog. A mae hangen i hon fod. Ac yn y diwedd, Wild oedd yn ôl yn cynorthwyo i amddiffyn. Chwarae'n saff, dwi'n siŵr os oedd angen ildio'r gig gornel, ond dim nonsens. Ie, well, ti fod yn saff dydi, ond efallai fan o ddiffyg cyfathrebu o, mae rhaid o'n arwyn un ochr yw'r balans sefyll tu cefn iddo. Ie, ac wrth gwrs mae Venables o gwmpas, a da chi'n cymryd unrhyw fath o gamble pan mae Venables yn barod i fwydo ar unrhyw gig gosod yna fo eto. A Henry Jones yn barod i gymryd hon. Bydd hon yn gwiro allan ar droed dde. Henry Jones at y postyn pella. Dath Dans yn dda fanna i gynorthwy ar amddiffyn. A mae Spittle di brwydro i ennill honna nôl. Cyfle arall i'r hoeddi mewn, di gael ei anelu at Pete sy'n dal i fyny. Mae Pete yn rhyw wthio i ddyn, Hunt oedd hwnnw. Mae allan Macreth. Henry Jones, Davies hefo fo. Ac mae'r drosedd yn cael ei rhoi yn erbyn yr ymosodwr. A mi nath Davies waith amddiffynol, penderfynol fanna. Do, mae'n ogyn reit ffit, mae'n gallu mynd i fyny i lawr. Naill ochr na'r llall, felly, a nath o waith da, fe oedd yn gry yn ebyn Henry Jones, ac Henry Jones jyst yn gafal ni grys, ac rhaid dweud, Lee Evans yn y fan ar lle i weld Jones fan yn tynnu Chris Davies yn ôl. Mae Barry ar y blaen yn erbyn Pen y Bont. Y Barry ar 39 pwynt, Pen y Bont ar 38 pwynt. Jamie Bird ar Barry'n hedfan. Ac chydig bach o bwysau felly ar y Bala, dyn nhw'n sicr o'i trydydd lle. Mae Keaton yn gwybod dim ond y trydydd lle sy'n sicrhau y lle yn Ewrop. Ac ar hyn o bryd mae'r Barry nawr o fewn 7 pwynt i'r Bala. Ie, oedd angen i wrth gwrs y Bala golli gêm neu ddwy, ond fydd y gêm ar rhwngddyn nhw ac wrth gwrs Pen y Bont yn allweddol. Fel ti sôn am gêm ar rhwng Connah a Saint Newydd yn y pethefnos nesa yma, a gêm mawr yn dod i fyny. Dyna beth sy'n dda fod y gyngrair yn holli'n ddwy ar y gwylod a hefyd ar y brig. Yep. A mae'n rhywbeth eitha ironig yn does bod y holl ffysma am y cyngrair 12 tîm yma. Mae'r syniad wedi bod yma yng Nghymru ers, wel, cyhyd. A mae o yn golygu diwedd tymor mwy difyr, dydy? Yndi mae ac penderfyniad i newid y strwythyr i holli'r gyngrair y ddwy. I fi, mae di talu ar ei garfed, mae'n cadw tîma efo diddordeb efo rhywbeth i chwarae amdan. Dwi'n gwybod na ddim eleni oherwydd y Covid, ond bob tymor arall mae yna rhywbeth i chwarae amdan teg at diwedd y tymor. Ac un peth swn i hoffi weld yn ystod y pandemig, mae yna gyfle i Gymdeithas Bêl-droed symud y gyngrair ac jyst cael go ar y chwarae yn ystod y tymor yr haf. Mae Met di sgorio ail gol yn erbyn Hwlffordd sydd fel test wedi rhoi fyny ar ei tymor yn dydyn. Yndi, mae yno, efallai chwaraewyr yn gweld os da ni'n dwrffan y seithfed, da ni'n cael mynd i'r gêm ail gyfle ac efallai yn un ffordd ochr y Ceiniog ti'n gweld
y reswm pam maen nhw wedi penderfynu peidio i gadw ffydd efo'r rheolwr sy'n ei gwaith gwych yna, ond o ochr arall i'r ginio gyfer ochr ewyr, mae'n anodd iawn. Hunt, un arall o'r tafliadau hir yna, ac oedd hwnna ddim yn arbennig o ddeniadol gan Stevens, ac mae'n ildio'r meddiant baidd o'r had, i bwysleisio'r ffaith, yr heswm a Holford i penderfynu pidio mynd am y seithfed safle, dydy i rheolwr nhw, does gynno fo ddim y bath o dyna roi a felly allu'r rheoli yn Ewrop, a dyn nhw'n isio disodli awdurdod o'n y clwb, allwch chi ddallt hynny, ond mae'n geid drwg i hygrededd y clwb, gwni drafod mwy ar ôl y gig gornel yma gan Pŵl. I angen yr ansawdd rwan, mae'n cei Connah'n gweithio'n aml iawn ar cicio gosod a cicio corneli yn ystod yr wythnos. Ydych chi'n gallu gweld ôl yr ymarfer hwnnw yn y symudiadau yma. Tibbet yn hytrach Ramsey wedi cael honna'n glir. Oedd Henry Jones yn barod i ymosod fanna. Ac unwaith eto. A mae Mark di sôn amdano fo. Harrison yn darllen y perigl. Mor dda. Oedd o yna'n doedd. Mae gan Morris. Dipyn o le gan Morris i fynd i'r dde neu'r chwith. Mae'n dewis y chwith a Pŵl. Chydig bach o gynnydd yn y tempo di'r croeso ddim digon da mewn at Wild. Ia'r ansawdd ddim yn gorau fan ond yn ôl at Danny Harrison. Weithiau ti'n angen cyflymder, cos i gallu, so mae dy feddwl dim yn oed yna, yn meddwl yn gynt nad y goesa di, ac dyna mae'n neud fo a George fo'n darllen ar a gweld beth sy'n wedi ddigwydd rhyw eilad neu ddwy'n gyflymach na'r ymosodwr. Oli Holbert wedi cael yr ail gol i'r Met, 2-0 iddyn nhw yn erbyn Hwlffordd. Chwarter awr o'r gêm wedi chwarae, a mae yna un peth sy'n sicr yn fwy disglair a llachar na'r gêm ar hyn o bryd. Ac mae'n braf gallu dod lawr i laned Dyfrdwy ac edmygu golygfa. Lygfa gwych yma heno. Davies sy'n gallu bod yn olygfa wych i hun mewn tymor mor gampus iddo fo. Oeddech chi'n sôn amdano fo, ond hynny yw, ydych chi'n sôn am pwy ydi chwaraewr y tymor, mae wedi gyda argraff yn dydi. Do, dwi'n gwybod beth i'r oedran, maen nhw fynd am chwaraewr ieuing ar y tymor, ond os di Danny yn y grŵp yna, sicr mae o'n un fydd yn gorau cael ei roed i fyny. Rydd mae wedi cael tymor gwych i dymor cyntaf. A mae wedi gymryd amser i ddechrau yn y gemau Ewropeaidd i ddod i mewn i strwythu'r cei Connah, ond ers iddo ddod i mewn, mae wedi chwarae 5 gem ar 20 y tymor yma'n barod ac mae wedi gwneud gwaith gwych mewn nifer o safleoedd gwahanol i Andy Morrison yn enni. Mae'n mor gystadleol a mae'n fler, mae'n mynd o goch i wyn ar hyn o bryd yn dydi. Yndi, so'n llawer o bêl droed yn cael ei chwarae, felly brwydr ydi yng nghanol y cae. Ac dyma'r bêl yn yr awyr lot ac a Dans, Edwards, Davies a Smith yn ei chanol i, ond so'n llawer ansawdd ar hyn o bryd. Mae hwnna'n glyfer gan Spittle at Henry Jones, mae Correa yn y canol, oedd Venables yno hefyd. Liam Davies, di'r hif 12, fo sydd wedi cholli hi. A mae gan Disney. Dans yn chwilio am Wild. Mae Wild ar y ben ei hun yma. Gwybod bod ti'n dod o un pen y cae llall, a bod yna waith amddiffynol i wneud gan Pŵl a Davies. Pêl hir eto. Henry Jones yn ceisio ymestyn tuag ati hi. Chydig bach gormod, os yna rhywun sy'n gallu dod pêl i lawr a gwneud rhywbeth efo fo. Henry Jones di hwnna. Ia, falle dyna di ffordd gorau y Bala heno rydd. Dyna di sôn am gyflymder, diffyg gyflymder Horan a Harrison. Ond efallai, oedd o bêl na'r hun yn gorchol ar hy sydd. Angen chydig bach o ongl ar y bêl. Ar y cyfla i Henry Jones. Neu Correa ddefnyddio cyflymder. Aaron Edwards yn ei ffenio i lawr, neb yna, ond Kieran Smith, sal gan Kieran Smith eto, a mae'n cydnabod i fai. Ond am bas fach glyfer gan Davies ac gyda'r hediad yn ddeallus iawn gan Aaron Edwards. Pete, yn cweit yn ei chlirio yna di. Davies yn cael ei gael lawr ac mae'n dafliad a sicr yn ara bach, da chi'n teimlo bod cei Connah'n dechrau cael gafel yn y gêm? Ia, maen nhw'n cael fwy o'r meddiant ymosodol, mae'r Bala'n cisio gwrth ymosod, ond dydy'r ansawdd ddim y gorau o'r esgyll hyd yma i ganol y cwrt Cosby. Mae Wild yn unig iawn ar ben ei hun, angen fwy o gyrff i ymuno fo'n y cwrt Cosby pan mae'r gwaith yn dod i mewn.
Hunt eto, Kieran Smith I fod yn deg. Chwarae teg iddo ddydd hwn wastad ddod nôl I weithio I gynorthwyo. Ac diolch y tala, ond mae'n un da am godi. A mae di ennill ambell I bel, a mae'n edrych fel tasa fo nghanol brwydr yn barod. Da ddim di chwarae 20 munud. Sgellor oedd o, de, pan oedd o ymuno'r Bala I gychwyn, ond mae di setlo mewn I ganol y cae ddiweddar. Mae hwnna'n un o'r pwyntiau bach o glod sy'n cael ei roi Colin Caton am gael y weledigaeth I wneud y newid yna sydd wedi bod yn effeithiol. Horn yn mynd fyny amdani hi. Mae drosedd arno fo. Dwi'n meddwl at George oedd yn troseddu fanna. Dwi'n meddwl bod Lee Evans y dyfarnwyd I gael trosedd gan rhywun arall. Efallai dwi'n meddwl Callum Morris oedd yr un yn tynnu Venables yn ôl. Yn cip ola ni ar heilwen gogledd ddwyrain Cymru. Ac ar bwy fydd yr haul yn mynd lawr heno, de bydd y Seintiau Newydd neu Connah, Pen y Bont neu'r Bari. Dyna'r ddwy frwydr wirioneddol gyffroes, ond dwi'n hoffi'r pwynt mae Mark di gwneud am un nath Malcolm Allen gyfeirio ato fe ddi Sadwrn. Y posibiliad yma y gallai Flint gyrraedd y seithfed safle, a mae Gibson, chi'n abod o'n dda, mae'n hen lwynog yn y cyngrair yma, dydi? Yndi mae o, ac o'n i siarad efo cadeirydd y Flint nos Fawrth a nos Wener, ac oedd o'n deud faint o waith gwych mae Neil Gibson i'n gwneud. Mae chwaraewr I mewn yn ystod y cyfnod trosglwyddo mis Ionawr, a maen nhw wedi cael argraff ar y tîm. Nath nhw'n gymryd rhyw 4-5 gêm I setlo mewn cyn i'r gyngrair holli'n ddwy, ond ers yna mae Josh Amis, Edmund Clark, maen nhw wedi cael tair gêm wych yn ddiweddar, ac fel dwi'n dweud, mae'n gêm fawr heno yn erbyn y Dre Newydd. Mae'r ddau dîm I gobeithio ar y ddal y ffordd I fyny. Hollol. Ac mae hwnna'n bwyd da. Mae yna 2 gêm mewn gwirionedd. Does thair cystadleuaeth sy'n eto I ymladd amdanyn nhw yn yr wythnosau yma sy'n weddill. Morris at Hunt. Davies eto. Ac fi Spittle yn teimlo chydig bach yn anlwcus fan. Ryw aros yn un fan nath Davies, a mae wedi teimlo yn dydi. Dwi'n bwysio os mae yn aros lawr. Yndi, fatha'r cyffyrddiad can Davies, dim I fanna ddi fod, felly oedd o'n gorau newid cyfeiriad yn Spittle yn cisio adennill y meddiant, a dwi'n meddwl jyst sathru ar ei sowdol o. Dwi'n meddwl fod ti'n fwriadol, felly dyna pam dwi'n digol cerdyn melyn, ond mae'n rhoi cyfle I Connah rwan. Gael y bel mae mewn I ganol y cwrs Cosby. Ryw grafiad ar gefn y sawdl rhywsyd, fel arasodd o. Mae hynna'n brifo ar gefn yr Achilles. Mae hynna'n boenus iawn. Dydy o'n gyfforddus na di. Mae'n bosib bydd esgyd gymaint o draffedd a dim byd. Ac yn y cyngrair I gadarnhau Hwlffordd ar 32 o bwyntiau. Mae'r Dre Newydd o fewn 4 pwynt, ond mae Flint 7 pwynt sy'n rhyngddi nhw a Hwlffordd. Mae Met di sgorio trydydd gol. Felly mae Hwlffordd yno i'w dal heb unrhyw amheuaeth am hynny. Mae Flint yn chwarae Hwlffordd Sadwrn. A Sadwrn wedyn, felly mae'r gemau fel ar y brig efo'r gemau cyfatebol yma wythnos nesaf. Mae'r fath yn y gwylodion. Pŵl. Golwr yn penderfynu aros. Pyd y dod am honna. Mae'n dod I Disney. Disney yn glyfer ni chodi mewn dans! Cyfle. Ac ambell un yn mynegu I anfodlonrwydd yn fwy croch nag eraill. Da ni'n ymddiheira am hynny. Ond mae hwnna'n gyfle I dans. Mae'n ceisio ffynnu lawr fel ti'n cael dy ddysgu pan ti'n fingach. Ond y fanna ti'n mond yn gorau taro'r targed. Sa'n am gobaith i'r amser. Mae eisiau pinnau nôl allan mae wedi dod i'r cyfeiriad. So mae eisiau mynd i'r chwith o'r golwr. Mae'n jyst eich eisiau I ffynnu I lawr. Wrth gwrs mae'n ffynnu gormod I lawr a mae bel yn adlamu dros y traws. Ond hwnna'n gyfle gwych I Connah. Wrth gwrs fydd Andy Morris yn mynd hapus efo'r ansawdd gan chwaraewr o safon Neil Dance wrth gwrs.
A na, mae'n gwneud gymaint yn dda dans. Pan brynwyd o, 38 mlwydd oed, a gyda chi'n rhyw feddwl faint o bobl ar fi'n dathlu deugen mae Morris yn isio ni dîm. Ond mae o wedi gwneud yn dda. Mae Danny Davies gyda llaw yn dal I hercian, so hwnna'n golled. Ie, mae gyda opsiwn am Chris Owens, mae o'n gallu chwarae lawr y chwith hefyd, ac wrth gwrs cefn'r chwith neu asgellwr chwith, ond hefyd efallai bod Insel neu Curran yn cael dod ar y maes yn opsiwn I fod fydd yn iawn. Ie, mae'n edrych yn fwy cyfforddus rwan ydy, ond bydd na hanner llygad ar y gêm fawr na Sadwrn, cofiwch. Cei Connah'n teithio i'r seintiau, da ni yno wrth gwrs fydd y gêm yn fyw ar S4C. Os oes unrhyw amheuaeth, go bryn y bydd i'r reolwr yn cymryd gambol efo fo, mae gan Correa. Cam dafliad o'ch hwnna, lle chi goelio'r peth? Ie, da ni'n gweld llawer o hynna na da'n rhaid deud dyddi yma, ond Lee Evans yn y gyngor ers tipyn rwan. Ac wrth gwrs fi Spittle na fi Colin Kitty yn apus efo Johnny Spittle ildio meddiant pan maen nhw'n beth 20 llath o'r llun. Cornel am cyfle da I gael y bel yn Cwrt Cosby I greu rhywbeth. Os y ganddo chi ddiddordeb mewn cam dafliadau, na'r ail heno barod. Venables yn hofran, yn effro, fel mae o hyd. Noson fawr henoedd y fo o bosib. Mae ar 199 o goliau yn uwch gyngrau'r Cymru. Fe allai fo ymuno ar clwb 200 heno. Disney. Mewn adans o honna ddim digon da gan Disney. Morris. Horan. Correa di gyd yn dda fan fewr a wedi cael gormod. Mae'n anodd gwybod be I wneud efo Horan. Mae rai chi roi popeth ganddo chi I fynd yn I erbyn o. Ond mae wedi croesi'r llinell. Ie, Correa, trio ceisio nadu i'r onedwr trwy'n nhw'n llawer yn hwnna, jyst cryfach na George o ran oedd o. Ie, I ddeud y gwir. Ond nath o nadu wedyn i'r onedwr sgwyd y gic yn sydyn. O dyna be nath o, ni meddwl oedd e'n byd na drosedd. Na, jyst nadu camu flaen i'r onedwr nath o. Oedd i'r chwilio I gael y gic yn sydyn, felly. Barbari di mynd o'r blaen. O ddwy I ddim o ben y byd o Ramsey ni wneud. Mae Ben o'n I ddwylo fo ac yn ffodus iawn iddo fo o Declan Poole methu manteisio. Ie, oedd hi'n uniongyrchol gan Oli Byrne, a dwi'n meddwl na Chris Venables oedd o. Nath glirodd ar y llinell I hun ac y gwaith am ddiffynol gwych gan y captan. A falle os wedi cael ei ganfed gol drwy rwyd I hun. Ond oedd Poole a'i lygad ar y bel. Dwi'n siŵr bod o'n disgwyl I lanio a chwarae teg I Venables. Yn y gyfle arall I Poole i'r hoeddi mewn. Mae Disney ar y postyn pella. Mae wedi cael ei anelu ato fo. Mae o'n glyfer nôl mewn. Oedd yna wthiad beth bynnag yn y fan honno. Ie, yn beniad da yn ôl ar draws y Cwrt Cosby, neu'r Cwrt 6 ac dwi'n meddwl Wild yn gwthiad bach I Anthony Stevens, a rhaid ddim a Lee Evans I gael popeth yn gywir hyd yma heno. Total am llawer yn honna, ond jyst yw wthiad bach a dyddi yma maen nhw'n yn gicio'r hyd wrth gwrs. Un sydd yn nghlwb y 200 yn barod wrth gwrs, a fi'n cael cwmni'r unig un sy'n nghlwb y 300. A mae hynny werth I ddeud. Ie, dwi'n cofio pan o'n I ar 299 ac o'n i'n dwi'n meddwl gynnu fi 4 neu 5 gêm I fi nes i fedru gicio smotyn yn Llanelli I gael 300, ond fydd Venables yn gobeithio fod o'n cael yr un rhediad. Fydd o'n gobeithio gael o cyn diwedd y tymor yma, wrth gwrs. Mae Clagan gyda llaw sgoriad ar ail gol yn y gêm rhwng y Bari a Phen-y-Bont. Y bel gan Poole eto. Cael ei orfodi am yno. Yn erbyn pwy sgorio chi? Eich 300, da chi'n cofio? O, Hwlffordd. Yn erbyn Hwlffordd. Fe dig I gorsmotu mewn Llanelli, ond nath Ashley Morris dweud, ti'n misio cael 300 o'r smotu mewn fo. Oedd ni'n arbediad da, rhaid dweud. Mae'r rhaid bod I.
Ie, 200 by'n Gynarfon, os dwi'n cofio newn ar ôl fel. Os dwi'n cofio'n iawn, mae'n breuddwydion dyn nhw bob nos. A 200 hanner erbyn Hwlffordd. Ie, dwi'n cofio cael fy 1-1 erbyn ysgol yr Alun y Wyddgrug. Dans. Ac oedd honno bellter hyfeddol o ryw lachen. Wild allan at Dans, ar ei Wild gymryd y cyflymdrodd ar y bas yn do. Mae'n gystadleuol, so ymheth am hynny. Ie, ni'n meddwl bod yna drosedd efo yna. Lee Evans ceisio chwarae'r reol fantaeth. Neil Dans jyst yn tynnu crys. Liam Davies yn ôl chydig bach. Ac yna di'n llawer o fantais i'r Bala. 7 gêm yn weddill gan gynnwys heno. A dyma fel mae hi. Ac yn y gemau lle mae yna goliau, mae yna fwy nag un di bod fel y sonia si. Mae Clagan yn sgorio dyna'i hanner canfed gol o, a mae o'n sgorio'r hanner canfed yn dechrau ganfed gêm. Met Caerdydd 2-0 ar y blaen yn erbyn Hwlffordd. A fydd hynny'n hwb i fechgyn i fi'n gymet. Ie, maen nhw wedi tangyflawni y tymor yma. Ond efallai bod y pandemig di chwarae ran, gael bod y myfyrwyr ydyn nhw, efallai bod nhw'n di dod i'r coleg, bod nhw'n gweithio'n rhithiol adra, felly bod nhw'n meddwl, wel, felly ni aros yma adra am flwyddyn, a wedyn, ella fydden nhw'n gryfach tymor nesaf, ella fydden nhw'n falch bod yna neb yn disgyn o'r gyngor y tymor yma. Mae hwnna'n bwynt ardderchog, os wedi bod mor greulon, os nhw yn disgyn oherwydd bod nhw'n gorfod gweithio'n rhithiol. Venables yn ôl i gymryd y bel oddi ar Dans a mae fyny tuag at Crea, mae ar ei ben ei hun yn llwyr. Ac mae angen fod yn gryfach, mae angen gwell, os i chwarae fel ymysodwr, wedi maint Corea, mae'n gawr ymysodwr, mae angen gwarchod y bel yn well, a dod â chwaraewyr fel Venables a Henry Jones i mewn i'r gêm. Ar hyn o bryd, diolch yn gwneud y gwaith sylfaenol na fel ymysodwr ar ben ei hun. Hanner awr o'r gêm di chwarae, dim gol i gei Connah, dim gol i'r seintiau chwaith. Mae mor fain yn dydi. Ac dros y penwythnos, y 2 dîm yn sgorio 1 gol yr un. Chydig ddyddiau cynt, y 2 dîm yn sgorio 6 gol yr un. Maen nhw mor agos at ei gilydd ac mi fyddwn ni ymysg gemau eraill sydd i ddod yn dangos y gêm honno. Nath y nos fori yn fyw ar y we Merched Met Caerdydd yn erbyn Merched Abertawe, y gic gynta am hanner awr wedi 7. Yr un noson, nos fori mwy o sgorio, gwch chi weld goliau heno i gyd y rhaglen honno mae 9. Di sadwn lle arall fasen ni, ond y gêm rhwng y Seintiau Newydd ac Connah. Honna'n fyw, a'r rhaglen yn cychwyn am 5 o'r gloch, a wedyn di llun. Holl goliau'r penwythnos ar sgorio stwnsh. Hunt. Am Wild. Bod yn cam sefyll efo nhw. Ar nhw sefyll braidd yn dod aros. Kieran Smith. Macreth. Hunt sy'n ei wylo efo. Mae Macreth di gyd yn dda i gael i mewn, ond dim pwysau mewn gwirionedd nag oedd ar Oli Byrd. Na, ddim yn groesiad da gan Macreth. Diolch di disgleirio ers dod i'r Bala y tymor yma. Falle bod rhaid yn praes di gael gêm siomedig di sadwn, ond oedd o'n un sy'n gallu difynnu ac i lawr ac Andrew Burns hefyd gath o. Oedd i fod yn chwarae dda i'r Bala yn y gorffennol, ond diolch di gael llawer o gema tymor yma. Disney, Dans, Pool. Pas fach glyfer fan yn ôl at Pool gan Dans. Mae Dans yn chwilio am Wild. Oedd yna wthiad eto yn y cefn. A mae hwn di bod yn y fan lle, fel da chi'n deud, gydol y gêm. Do, mae Wild i weld yn rwystredig heno, mae ar ben ei hun yn fanna. Gan bod yna 3 am ddiffynwr canol, mae un yn nhw'n bob amser yn ei farcio yn agos iawn, felly dim ots pa ochr i'r Cwrt Cosby mae'n mynd, gan bod yna 3 na mae'n anodd iawn darganfod lle yn ganol y Cwrt Cosby. Ie, oeddech chi'n sôn am Macreth yma. Un peth neitho groesi bob cyfle mae'n gael. O le mae Venables yn gwybod, os di'r bel gan Macreth, mae'n mynd i groesi. Ia, mae'n fel ymysodwr, ti'n gwybod os gyn ti asgellwr. Dwi'n cofio Lee Noble, Kenny Burgess, enni byddwn nhw'n chwarae Fangor, ac ti'n gwybod mynd i ddod nhw'n gael y bel. Oedd y bel ar asgell oedd hi'n dod i mewn i Cwrt Cosby, ac fel ymysodwr, ti'n gallu gwneud
amseru dyrediad i'r postyn agosa neu'r postyn pella wedyn. Felly, so mae yna un peth dan, mae'r ansawdd yn gorau bod y well gan nhw. Ond mae mae bach y fwy prin gweld yr asgellwyr mae'n croesi. Mae nhw gyd troi mewn, dydyn? Yndi, dwi'n meddwl beth sydd wedi digwydd i ffordd mae arddull systema y tîm yn chwarae mewn mond yn chwarae fo un ymosodwr rwan, anamal iawn fydden ni'n gweld system 4-4-2 a 2 ymosodwr, un bach talach na'r llall, a bod un yn gweithio wrth y llall. Dyddi yma maen nhw'n chwarae i 4-3-2, 4-2-3, felly ti'n gweld asgellwr troed dde'n chwarae ar y chwith ac fel arall y chwarae lle maen nhw'n torri mewn, a di ransaw ddim o gorau wedyn i mewn i'r cwrs gosbi, mae'n rhoi fwy o gyfle i'r golwr. Difyr. Does am crwysiadau mynd i'r par a'r corridor yn sicrwydd na. A fi'n meddwl fysa fi efo nghwmni heno ddim yn clywed y geiriau corridor a'n sicrwydd, a mae nôl yn hynlle i fi yn yr hagor. Addysgu yn ysgol Bryn Refel, da ni mae'n reidle. Ia, 319 o goliau yn yr uwch gyngrau'r gan Mark Lloyd Williams. Dim fatha bod yn gallu doethi nebu ar sut mae creu goliau. Dyma gyfle i Macreth wneud yr union beth hynny. Lloyd ar y sbardi'n chydig bach, mae Hunt Dieri yn llydan. Ac am unwaith mae'n penderfynu Peter croesi, Spittle sy'n croesi. Allan gan Horan Dans. Smith yn ei gadael i Pete. Mae hwnna'n bas dda gan Pete, at Venables o ddim yn cam sefyll. Henry Jones. Nawr te, mae'n disgyn oedd hwnna'n agos, hwnna weiddi fanna. Disney, oedd efo fo. Gipa'r hwnna'n y munud y Meiron Edwards yn rhyddhau Davies. A mae Spittle i fod yn deg, di bod yn gri, ond be ddigwyddodd fanna rhwng Disney a Henry Jones? Oedd yna'n agos iawn, ond oedd Henry Jones yn cisio redeg ar draws Venables, yn rhaid y beli iddo fo Disney'n cael y cyffyrddiad, ac efallai bod hyn wedi cisio prynu cicio'r smotin yna, Disney sefyll yn llonydd yna. Ac eto penderfyniad cywir. Ie, penderfyniad cywir. 4 i ddim i Met Caerdydd yn erbyn Hwlffordd. 4 i ddim. A mae yna 10 munud ar hanner yn weddill. Rhyw fagliad bach gan Henry Jones fan ar pŵl. Sa'n ni'n dweud bod Henry Jones chydig bach yn lwcus fanna. Rhyw grafiad bach ar y sawdl. Ie, ac mae'n agor i geg i fyd ym mawr. Mae Lee isio gair efo fo. Felly bod o'n dweud fel nath yw'n peth ddigwydd yn y cwrt Cosby chydig eiliadau nôl. Ych chi'n byd. Mae ddim cweit mor amlwg a hynny yn y cwrt Cosby na gwydd. Mae Pŵl yn mynd i gael cyfle roi honni mewn. Mae Morris, Wild a Horan yn aros amdani. Mae tu hwnt iddyn nhw gyd. Smith a fewn yn grif yna. Mae'n dod nôl mewn at Wild. Ie, gwaith da gan Stevens efo yna. Dal i dir efo Mike Wild ac yn ceisio creu gwrth ymosodiad. Mae Creth oedd yn gobeithio y bysa yr amddiffynwr Harrison yn gwneud camgymeriad. Nath o ddim. Llawiad gan Davies, oedd Harrison yn gampus fan yn y cefn. Mae Hwlffordd di ildio 9 gôl mewn gêm a hanner. Dyna mor driennus ydy hi o'i safbwynt nhw. Llawiad bach. Dwi'n gwybod bod y cadeirydd di cadw ffydd efo Wayne Jones ac penderfynu peidio cael rhywun efo trwydded proffesiynol i mewn, ond ydyn nhw'n ymlacio gormod, ydy o'n gorfod bod yn ofalus ac edrych dros y ysgwydd os di'r canlyniadau mae'n parhau, efallai fyddai'n colli'n swydd ac efallai fydden nhw'n dyfaru wedyn peidio cael rhywun i mewn. Pwy fydde yn reolwr wrth ni gael golwg ar y ddau? Sia gymaint yn y fantol yma heno. Dwi'n meddwl, sy'n nhw giro seintia, maen nhw wedi mynd lawr all o. Mae wedi bod yn hynlle. Henry Jones, mae'n teisio ar lithiad gan Harrison. Mae hwnna'n bel dda mewn y chwilio am Corea. Hunt oedd yn ôl yn ei chlirio. Yna Hunt waith da fanna. Ie, gwaith da gan Henry Jones o fanna. Ac Corea a Macreth oedd ar y postyn pella, ond Johnny Hunt yn ei gwaith gwych yn amddiffynol. A Venables methu wedyn cael ham ar cyfle mewn. Wel, nid dyma'r lle i Spittle gam daflu. Maen nhw'n ddofn.
yn hanner Cei Connah'r cae a di cyfleon i fod yn ddofn yn hanner Cei Connah'r cae ddim yn codi'n aml. Harrison, Smith. Gwastraff gan Kieran Smith yn y trian ola angen so wedi gallu cael cyffyrddiad a wedyn penderfynu dwi'n dod nôl i sbitl neu dod nôl allan i'r chwith a mae'r ansawdd yn gorfod bod tipyn gwell. Wedi pan ti mor agos i gwrth Cosby cychwyn fel nes ti sôn anamal iawn ti'n y trian yna'r cae yn ebyn ein. Wild, dal i fynd, mae'n 5 gol i'r met bellach. O, mae Dans yn mynd am honna. Ac, ie. Os da chi'n mynd am y gol sydd fod yn bennawd bore eich fod yn ofalus bod chi'n cicio'r bel a neb arall. Ia, mae'n cadw ligyd ar y bel wrth gwrs, ond ydy'r Hwlffordd wedi cael rhywun gerio oddi ar y cae ta beth, a diffyg am ddiffyn sy'n gyda nhw. Dwi'n meddwl bod o lawr i 10, ond mae'n 10 gol mewn llai na gêm a hanner, 2 gol i Elliot Evans gyda llaw. A Oli Holber wedi cael 2 hefyd. A mae Bradley Woolrich wedi cael y llall. Dwi'n meddwl nath Christine Edwards dweud bod yna rhywun wedi cael cweir un diwrnod ac rhyw ddefnos yn ôl ac bod y sgôr yma wedi ddod ac yna ffodus i Hwlffordd nhw sef ar ei diwedd i. Be di'r neges wedyn i Hwlffordd, ewch allan ac enillwch yr ail hanner. Dyna maen nhw'n deud, ynddo? Mae'n cael gwers yno, dydy. A dwi'n yn siŵr os oes yna rhywun di sgorio cyn heno llai o goliau yn yr uwch gyngrair na met y tymor yma, felly fydd ei regod yna'n gweithio hefyd. Och, Spittle. Mae o'n chwarae'n arferchog am ddiffynwr canol, ond mae yna dipyn mwy i'w gêm o na hynny, does? Oes, mae'n anodd o dda fanna pan ti'n chwarae fel trin yn y gol Sheffield United, pan maen nhw'n chwarae fel trin y cefn, mae'r ddau am ddiffynwr canol naill ochr yr un sy'n y canol efo rhyddid o fynd ymlaen i gynorthwyo y rôl asgellwr. Yna beniad bach da gan Davies yn doedd. Morris. Ie. Met oedd ar waelod rhestr sgorwyr uwch gyngrair. Gwch chi'n gwobr am ddyfalu pwysyn yn awr. Ond ar waelod papeth arall. A derwyddon cefn di'r heini, mae'r bel gan Dans. Stephen sy efo fo. Dans. Disney. Ac ar hyn o bryd, mae'r peli ola i mewn di bod yn ddiffygiol gan y ddau dîm o'n gwirionedd. Do, ma nhw. Mae'r ddau dîm yn gryn amddiffynol yndi, ond os ti'n cael yr ansawdd yna mewn i'r cwrt Cosby, os gen ti ymwysodwyr fel Wild a Venables, naill ochr i'r cae, so ti'n ffafrio un o hynna i ddod ar ddiwedd un o'r croesiadau yn dod i mewn i'r cwrt Cosby. Ond mae'r... ti'n dweud bod ansawdd yn gorfod bod y well, ond efallai hefyd bod symudiadau'r ymwysodwyr yn gorfod bod y well yn y cwrt Cosby. I greu fwy o ledd yn nhw'n hynny. Mae pen y bont di sgorio yn erbyn y Barry, felly y Barry 2 pen y bont ydi honna. Stevens ar draws. Ac cadarnhad i chi eto. Yn y de, mae'r haul yn y gogledd, mae'r goliau yn y de ar hyn o bryd. Ac yn ddifyr yn de, y seintiau yn cael dim mwy o lwc na hynny. A wyddoch chi be? Mae'n hawdd creu y llinellau cofiadwy yma. Mae gyda chi dre newydd o dod yn sbwylio'r cyfan. Maen nhw wedi sgorio, fel dwi'n deall. Ac ar hyn o bryd, felly mae'r dre newydd o fewn 2 bwynt i Hwlffordd yn y 7th safle. Dyna mae'r bwysig allai'r gol honna fod. Ie, nath nhw grefhau i carfan yn dda hefyd yn ystod mis Ionawr gyda Shane Sutton yn ôl Mwandwe. Mae nhw wedi gwneud gwahaniaeth yn fanna. Andros o ddifyr yn de, acos hynny yw, oedd pethau di chwaludd yn dweud cyn y toriad, ond nath nhw ddefnyddio'r toriad yn greadigol fel ma Flint. Ie, mae'r ddau dîm wedi talu'r ganfed i'r ddau ac wrth gwrs, dwi'n meddwl rhwng y ddau yna fi ddiron, dwi'n meddwl mae'n disgyn neith Hwlffordd. Dwi'n meddwl canledau, maen nhw'n gael anodd codi dy gêm. Ar ôl curo Cynthia, dwi'n meddwl sy'n nhw'n cael mynd ymlaen, ond maen nhw wedi colli bob gêm wedyn ac mae'n dod yn anodd iawn
cael dy hyder yn ôl yn wedi pan ti'n gwybod bod yna'n byd i chwarae amdan tymor yma. Mae'n 6 gol i'r Met yn erbyn Hwlffordd. A mae'n 2-1 i'r Bari yn erbyn Pen y Bont, felly doedd brwydro Pen y Bont i gael nôl mewn iddi Cynefegwyl ddim wedi gweithio dda. Mae Aberystwyth ar y blaen yn erbyn y Derwyddon hefyd. Felly y Derwyddon dim, Aberystwyth 1, 2-1 i'r Bari nawr yn erbyn Pen y Bont, 6 i'r Met. Ydy Aberystwyth ddim allan honni chwaith. Mae nhw ennill heno, maen nhw eisiau chwarae Derwyddon eto sos nesaf, felly a maen nhw eisiau chwarae Met nos Wener, felly maen nhw yn siŵr fo i'w hannar llygad ar geisio gorffan y tymor yn gryf ac cipio'r syth o'r safle yna. Hwna'n bas dda gan Venables allan at Henry Jones. A mae Henry Jones, wel, yn cael ei daclo'n 10 gan Harrison. Doedd o'm yn cytuno, mae gan Dans. Mae o cael trafferth i gael y bêl dan reolaeth, mae'n canfod Eiron Edwards. Os yna un cyfle ola yn yr hanner yma am ymosodiad i'r pencampwyr. Allan at Davies. Dwi'n sefyll o fyna. Danny Davies, ond mae Henry Jones mae'n llawr yn rhy hawdd dwi'n meddwl. Fel ti'n gweld, mae'r dyfarnwyr yn gweld hynna yn ystod y tymor ac tymhora blaenorol, ac efallai mae gen i enw rwan am ddisgyn llawer eu hawdd a maen nhw'n meddwl reit, mae'n gorfod bod yn drosedd, mae'n gorfod yn benderfynol bod ti'n drosedd. A Henry Jones di darllen honna i fod yn 10 yn dydi, a di gyd yn ddau ennill kick-off nawr te. Yna kick-goal mae dyfarnwr dwi'n rhaid, dwi'n meddwl off ar ôl. Kick-goal maen nhw'n ddeud. A 2 funud amser ychwanegol a hynny oherwydd annaf na i Danny Davies. Fel arall mae'r gêm di llifo. Ie, mi'n meddwl bod ti'n dod Danny Harris yna dda, oedd yn gwerthu hun, ac eisiau gael y groesiad i mewn, a dwi'n meddwl bod ti'n dod iddi ar i ben glin o. Wrth o fo ddadla mewn chwerthu, mae'n gwybod i hun. Mae'n ail gol di bod i Aberystwyth yn erbyn y Derwyddon. Cottrell, sgoriodd y drydydd gol i'r Bari, David Cottrell. O'n i am ofyn pa un. Ia. I ddod y gwir, o'n i'n crafu'n hen ac yn meddwl gymau Gamble. Dwi'n meddwl, na, dwi yn iawn. O'n i'n cael golwg fanna ar Colin Kitson. Fydd o bodlon? Mae rhaid. Bydd y digon bodlon wrth gwrs. Di sgor, fel bydd yna chwaraewyr allan o'r tîm heno yma. Felly fydd o ddigon bodlon. Mae nhw wedi amddiffyn yn gadarn. Wrth gwrs y triawd yn nghanol ar ymddiffyn, maen nhw wedi bod yn gadarn y bydd Mike Quayle ac maen nhw wedi llyncu bod dim. Oli Byrne. A mae Nelly hon. Mae yna benne mawr i fyny ond at Eiron Edwards mae'n mynd. Mae o'n canfod Davies a mae Davies unwaith eto'n cael y bêl dan reolaeth. Wedi cael ail gyfle ydy at Eiron Edwards. Tot. Morris. Sa gol nawr i'r pencampwyr yn gymaint o hwb seicolegol Disney gafodd yr ergyd. A dyna debiau i fydd ymdrech ola'r hanner cyntaf. Ia, ryw hanner cyfla efo i Disney, ond George Horan yn brwydro. Dan bwysa o Disney ac Ramsey falch gweld hwnna yn mynd i ber postyn. Fel ti'n deud sy'n o hwnna fydd cyfla ola o'r hanner. Gêm gystadleol sy'n dangos pam fod y ddau dîm yma yn ail ac yn drydydd yn yr uwch gyngrair. A steil nodweddiadol y ddau dîm yn amlygu hun hefyd. Mae di bod yn ymladdgar, mae di bod yn frwydr, mae'r cyfleon di bod yn andros y bryn, yr orau o ddigon yn dod i Dans fe ddyle fo wedi sgorio ac eme'n arall y cae. Mae'r gŵr sy'n fewn gol i ymuno â clwb y 200 yn dal ar 1-9-9 a diolch wedi cael cyfle gwirioneddol. Y sgôr ar yr egwyl ydy Connah dim, y Bala dim. Dewch nôl ato ni ar gyfer yr ail hanner.
Croeso nôl i Laned Dyfrdwy ac i unrhyw un oedd yn meddwl y gallai Connah fod yn hapus efo gêm gyfartal. Mae'r newidiadau maen nhw'n gwneud ar yr egwyl yn gwrthbrofi hynny'n llwyr. Mae Creu Curran yn dod mlaen yn lle Johnny Hunt a mae Jamie Insel yn dod mlaen yn lle Neil Dans. Felly mae Clwyd Williams yn gwmni mi heno. Mae hwnna'n newid positif. Yndi mae o. Yn meddwl sa Johnny Hunt cael ei dynnu ffwr ella dim hanner amser ond yn gynnar yn yr ail hanner wedi bod o di gweld Cerdyn Melyn a ella Chris Owens o'n i disgwyl weld ddod yn ymlaen ond mae'n meddwl bod John Disney di symud i safle cefnwr chwith, Declan Poole fel cefnwr de a mae'n meddwl bod Mike Wilde nhw'n chwarae tu cefn i Insel a Curran felly diddorol gweld sut maen nhw'n ymdopi fy hynna. Davies. Llawer mwy anelu tuag ato fe nawr yn does. Mae Poole yna, mae Insel yn brysga mynd lawr y canol. Aaron Edwards gafodd hanner cyntaf tawel. Ie, neith o symud i chwarae wrth ochr Callum Morris rwan. A fel ni'n sôn, yn yr hanner cyntaf, mi oedd Mike Wilde yn unig yn erbyn y tri na. A mi ffynw'r canol o Bala, felly mae Andy Morris yn di gweld hynna. A di gweld mae rai fi gael rhywun arall i fyny na. So mae di rei dau ymosodwr sy'n reit sionc ar ei dydd yn gallu creu problemau i'r tri amddiffynwr canol i'r Bala. So hwnna wedi gallu bod yn gas ydy gwir ar y ben glin yn gallai? Bysa ma nhw'n gallu bod yn rei casg ond yn ffodus iawn ddim niwed. Insel di ennill honna! Ac i fod yn deg, fe ddoth Ramsey allan yn awdurdodol iawn. Ond nath Insel nid yn unig i hennill i, ond i roi iddi mewn i lle oedd hi'n brifo. Ia, ddim beniad da gan Insel yn ôl ar draws y cwrt Cosby. A Wilde methu chael i, oedd o raid i Ramsey, oedd o ar flyniad raid, oedd o'n gorfod fod yn ddewr o fanna ac yn dyrnu'r bel allan. A fysa chi'n meiddio deud bod Connah wedi bod yn fwy positif yn y munud y hanner cyntaf yma na fuon nhw gydol yr hanner cyntaf ac Insel unwaith eto yn tanio. Ia, fel pan ti'n reid eilyddion ymlaen ti angen nhw greu argraff a mae Curran ac Insel wedi bod syth i mewn i'r gêm. Insel yn fwy na Curran ond dyna ti weld a mae'n siŵr bod nhw'n meddwl un lygad ar gêm Sadwrn dwi eisiau chwarae'n lle mewn i'r gêm na yn ebyn y Seintiau Newydd y Sadwrn. Wel mae da gyth yn efo fel oedd mam arfer dweud. Mae'n siam sgo uchel y fydd y garden felen iddo fe hefyd, ond dyda natur i gêm a mae'r bel di anelu at Curran. Mae Abertawe di ildio gol hwyr iawn yn erbyn Queen's Park Rangers. Ac yn colli'r gêm honna. A mae honna'n ergyd i Abertawe o safbwynt i dyheadau nhw i fod yn y ddau ucha. Oedd Watford i dechrau simsanu, oedd na hanner gobaith yna. No, Watford yn curo Norwich, dwi'n meddwl, oedd ei cartra. Mi oedd nhw. Y gol i ddim, felly dwi'n meddwl. Oedd nhw'n mynd 9 pwynt, dwi'n meddwl, yn glir o Abertawe fo tair gêm o weddill. Felly, ydych yn debygol fod Norwich a Watford yn cael mynd ôl i'r rwch gyngor yn syth bin. Mae Abertawe ar 76 o bwyntiau. Mae hynny 9 pwynt nawr tu ôl i Watford. Ie, i gadarnhau. Mae'n siŵr bod gwahaniaeth golau Watford yn gryfach sy'n i fel. Mae golau wedi bod yn broblem i Abertawe yn dydi tymor yma. Henry Jones. William Venables Horan. Y ddau gapten yn ymgyprus. Mae'n 2-0 i Aberystwyth yn erbyn y derwyddon cefn. Ac i'ch atgoffa chi pa gemau sy'n cael ei chwarae heno a be ydy'r diweddara yn y gemer heina ac yn allweddol bwysig wrth gwrs. Yng Nghanarfon mae'r ei fath yma yma. Di-sgôr. Bydd hwnna'n fuddugoliaeth dda iawn i'r Bari. Ac i Aberystwyth, Venables. Mis yna Aberystwyth ennill oedd yn y byn derwyddon o 2-0. Os dwi'n cofio'n iawn.
Greu newydd yn dal ar y blaen yn y Flint. Honna'n gêm ddifyr iawn iawn. Ia, gol gyntaf Flint ildio yn yr ail hanner o'r tymor. Mae'n siarad fo Sam Hart ar ôl y gêm, mae'n siofod o pryn Neil Gibson newid i arddull o'r dechrau'r ail hanner yma'n meddwl. Wedi talu ar y ganfed hyd yma. Dwi'n meddwl dyna pan gath o'i le nôl yn y tîm. Ia. Tipyn o busach. Cyn chwaraewr Connah wrth gwrs, Sean Smith. Ac yn y chwaraewyr mwyaf cyson, y Bala bellach. Burn. Dos ar ôl honna, Wild y chwilio am cyrraedd, oedd ddim digon cywir. Dwi'n Wild fwy amser nag oedd o feddwl o fyna, dwi'n gwybod pam oedd o'n gorfod penio'r bel yn ôl ar draws y cwrt Cosby, chyd neb yn cyfathrebu gyda fo, ac so gallu cymryd hwnna lawr ar ei fres, a wedyn penderfynu na i dwi'n mynd i'r gydio neu rhedeg â hi mewn i'r cwrt Cosby, ond Andy Morrison yma'n hapus, fel mae Ben Hun sy'n neb ar ei gyfil, mwyn a lais un cyffyrddiad ar ei frest, ac so felly taron ar y foli. Wel, coeliwch neu beidio, wrth ni gael golwg ar y Deans, di sgorio 7 gol yn 10 gêm betha. Bydd y gam dafliad arall di bod. A mae bel gan Burn. Ac unwaith eto, y dacdeg yn aml. Ie, mae gen Lerpwl o fforddwr tafliadau does. Dwi'n cofio trafod hynny y tro cyntaf nath o ddigwydd. Ond yna fo mewn rygbi, mae gen nhw hyfforddwr cicio, ond oes? Ac fel pêl-droed Americanaidd ni. Ond o beth yn anghywir am hwnna da. Oedd y bêl toli benod oedd. A mae hwnna'n edrych yn debyg iawn i fi. Dyna oedd yn un o siau felly yn y maes ymarfer. Felly as y Connell Myta, mae o fel Lerpwl wan yn gallu rhoi gohoddiad i gyd y ffordd ar draws i'r Bala i hyfforddi nos tafliadau yn nhw'n siau. Smith at McGrath. Nôl at Smith. Oedd honna'n uchelgeisiol. Ac unwaith eto, da chi yn rhyw deimlo bod rhaid i'r Bala fod yn gywirach pan maen nhw'n cael cyfle ar bêl mewn i'r cwrt fel yna. Ardderchog gan Smith, ardderchog. Cera pŵl. Bas ddim yr ora wedyn ar ôl gwneud y gwaith. Gwaith da. Ond efallai na camgymeriad fydd yn eiliad gol o men o. Mae ddau amddiffyn i weld reit gadarn ar hyn o bryd. Felly, efallai camgymeriad fel ni fydd yn sicrhau y triffwynt i'r naill un a'r llall. Wel, nath Smith ildio cico'r smotyn yn y gêm ola rhwng y ddau dîm yma. Ac ti cael gair bach yn ei glist gan Colin Kitten. Ac mae yna brofiad am ddiffyn ar fainc y ddau dîm, a hynny'n sicr mae bêl gan Kieran Smith allan o'r McGrath. Ie, nes i chwarae efo Colin yn bai Colwyn blynyddoedd nôl. Mae'n gael yn gawr o amddiffyn o'r canol. Nes i chwarae nebyn Andy Morrison yn nhw'n un o'r un maint. A dych chi yma mewn un darn ni, adrodd y stori. Yndw, o'n i'n mynd law wyth teg at yr asgell oedd i wrtho. Ie, y math o gêm, ydych chi'n falch bod chi wedi cael eich gadw ar y fainc. Ond am bas bach dda, dafliad bach da gan Smith eto mewn at Henry Jones. Mae Abertawe wedi colli, mae bêl gan Spittle mewn oedd Cyria. Mae Cyria wedi troi'r amddiffyn oedd braidd yn dyn ato fo. Nawr te, sbiwch lle mae'r dyfarnwr. Edrych yn union ar y digwyddiad o fewn 10 llathen. Spittle ath i lawr, dwi'n meddwl oedd bêl yn cael ei hanelu at Curran. Smith eto at y Smith arall, a mae o wedi mynd heibio i Wild. Mae Bala'n chwarae dda i fod yn 10. Yndi, maen nhw wedi signo'r pwysau yna gan Connah yn y 5 munud agoriadol a rwan dechrau tyfu mewn i'r hanner. A mae yna waith gwell gan Corea rwan. Fo nath y gwaith sylfaenol i reid Spittle i mewn i'r cwrt Cosby. Ryw chydig eiliadau nôl a gwaith da gan o fanna yn gwarchod y bêl a dod i gyd chwaraewri mewn i'r gêm. Mae un peth yn sicr, mae'r ail hanner yn fwy bywiog na'r hanner cyntaf. Oedd y bar yn isel, ond mae'n dal yn ffaith.
A mae dal yn ddi-sgor. Y bêl at Cyran. Mae Cyran a Wild wrthi ymyl o. Wild yn gobeithio. Fydd o'n ennill y frwydr. Mae gan Insel. Hwna hanner cael ei chlirio Kieran Smith. A ta sawl gwaith dweud i ganmol o am ddod nôl i gynorthwyo. Ie, mi oedd yn ei gwaith da yng nghanol y cae. Dwi'n gael llawer o'r bêl, ond mae di gwneud y gwaith cae barhaw o flaen ar ymnithyr yng nghanol y cae fo a Tom Davies efo yna. Dyna wedi gol llawer o Euron Edwards, Callum Morris na Neil Dance. Bloc da. Dim byd arall. Disney yn defnyddio'i brofiad. A'i gryfder. Mae Creth yn ei chlirio. Oedd Henry Jones ddim digon cryf anna. Mae Poole wedi gyrraedd fo i'r bêl a mae'n rhoi cyfle i gael ei hanelu mewn at Horan. Ia, fi nôl at symud Kieran Smith i ganol cae. Dwi'n cofio rhywun yn holi fi unwaith. Hynny, faint o dactegydd ydy Colin Caton? Disney yn gweld y garden fanna. Ia, faint o dactegydd ydy Colin Caton? Wel, mae'r symudiad yna efo Kieran Smith wedi gweithio, yn dydi? Yndi mae o. Asgellwr oedd o, felly bod y cyflymder wrth yn hyn wedi colli'r cyflymder, felly bod o ddim yn cael llawer argraff ar y gêm fel asgellwr, ond mae o'n dda ar y bêl, mae o'n gweithio'n galad fynig i lawr, felly mae'n gallu darllen gêm y dda, ac mae'n siŵr Colin di gweld hynna, a di weld reit, neu symud hwn chdig bach i mewn, efallai gael fwy o dymhorad allan ohono fo. Ie, Gwr sydd wedi sgorio yn rownd derfynol Cwpan Cymru. Ac Henry Jones yn cymryd y gofal arferol. A fyddech chi'n tybio bod hon yn rhy bell allan i fynd i hun. Mae'n chwilio am Venables ac am Pete. Oedd e'n digon o gyflymder am ni rhywsyd nag oedd mae gan Smith sy'n dod fwy mewn i'r gêm. A mae Smith i gyd yn dda i gael honna mewn i'r cwrt eto. Nawr mae Correa yn mynd unwaith eto, nid yma tro cynta am y gic dros ysgwydd ac unwaith eto fel yr hanner cynta. Mae yna gosbi Dans nath rhywbeth tebyg yn hanner cynta. Ie, yn groesiau da i mewn gan Baidd yr Uchel efallai, ond Pete oedd yno. Ond ia, ddim bericlus doedd y gic gan Correa fanna. 2-0 i'r Dre Newydd yn y Flint. Bod ydych chi'n chwarae yn erbyn, neu efo Morrison neu yn erbyn Morrison? Na, yn erbyn o, oedden ni'n Halifax, nac yn Caer Efrog oedden ni angen ennill y gêm yn Main Road, gêm ola tymor. Be, Main Road oedd yn gartre y tîm oedd yn mynd i fynd i'r Super League? Ia. Oeddech chi'n chwarae ni erbyn nhw? Oedden ni'n chwarae neu, bod oedden nhw'n gorfod, oedden nhw'n gêm ail gyfla, a oedden ni'n gorfod canlyniad gwell na Lincoln neu Wickham. Ac oedden nhw'n chwarae gilydd, a nathon ni golli 3 neu 4 i ddim, a nath Wickham ennill yn y 5 munud ola i'r yn ei lawr. Fel gan Wild, mae Wild i credu ffyn y ledd efo ei hun. Ac ar y brydiau, da chi'n teimlo bod Bala'n geid popeth sy'n bosib efo chydig bach o look. A Wild yn penio heiber postyn, ac yn sicr mae Wild i weld dipyn mwy amlwg, dipyn hapusach ers y newidiadau sydd wedi bod ar yr egwyl. Yndi, mae gan fo gymorth i fynd i'r cae, ac dwi'n meddwl bod Andy Morris yn dweud dim ots pwy o'r tri o'na chi sy'n eistedd yn y twll. Dwi'n angen cael 2 o'na chi fel prif ymosodwyr, ac maen nhw wedi creu tipyn bach o broblemau. Oedd i'r reit gyffyrddus i Stephen Spittle a Pete yn ystod y hanner cyntaf. Mi sgoriodd o y gol ddisadwn wrth gwrs ar y 2 reolwr yn deud doedd na ddim blaenwr arall yn y gyngrair fes ydi gallu sgorio y math o gol sgorio fo, ac oedd hi'n gol bwysig. Be oedd yn arbennig, fysa chi wedi sgorio? Ar un oedd yna ni. Yn erbyn y Bari? So be, dwi'n wedi gweld y gol yna. Rhaid dyd, chris i'm amser neithiwr. Ond i rywun sydd wedi sgorio 319 o golion uwch gyngor Cymru bydd i da i bysa fysa o wedi sgoriau. Ond oedd na ganmol mawr i Wild. Wel iawn i'n onast, pwy wedi gwylio hi. Sy'n gallu deud celwydd fyswn. A deud fyswn wedi sgorio. Di dysgu o le da mae rhaid ffrwyd yn seintiau newydd efo fi. Oedd yna rhyw syllu garw am na i pan oedd yn nes i ddeud celwydd. Y bel yn cael ei gwarchod eto gan Horan.
Venables, dim cweit yn gweithio i Venables na di. Diom ni bod llawer hapusach na Wild, ond mi ddaw hwn yn ôl i wneud rhyw gyfraniadau yng nghanol cae. Be sgyn ti efo ar y fainc y Bala hefyd, tos am llawer o opsiynau gan Colin Kitty i symud Venables fel prif ymosodwr i chwarae gan rhywun arall yn y twll na. Steve Leslie falla, sa'r un sy'n gallu dod ymlaen wthio Venables ychydig bach pellach i fyny. Wel, mi fydda hwn yn falch o'i dîm, tas nhw'n gallu glynu at y pwynt yma sy'n ganddyn nhw. Ac os maen nhw yn chwarae heb Kay, mae Kay yn allweddol yng nghanol cae, mae Mendes yn allweddol yng nghanol cae, mae o'n absennol hefyd. Ac dim ond unwaith yn yr 4 gêm ar 15 diwethaf rhwng y ddau dîm yma, mae'r Bala di ennill. Mae'n 2-2 nawr i ben y bont, mae hwnna'n swnio'n dipyn o gêm. A pen y bont am yr eildro yn dod o fewn gôl. Nath ddwethau hynny ddigwydd ath Barry yn syth i'r pen arall y Sgorio. Ie, dyn nhw fel gol Mike Wild efo yna. Oedd y groesiad yn un dda rhaid deud, ond dwi'n meddwl bod o'n jyst defnyddio'r y cyflymder o'r groesiad mae o, jyst yn eich eifirio hi. Fyswn wedi sgorio fel la. A dydy'r byd Bara menyn. Dydy'r hyfeddol. Goliau bara menyn yn unig. 2 funud yn ôl, Mark Lloyd Williams heb weld gol Wild. Mae yma yn sylwebu ar y gêm rhwng Connah a'r Bala, a mae newydd i gweld hi, ond mae o. Gyle pob ymwysodwr da sgorio hynna, siwr. A mae yn ymwysodwr da. Aaron Edwards. A Kieran Smith di bod yn ddreinen yn ei esluso drwy'r nos. Harrison, mae yna awr o'r gêm wedi chwarae yma. Mae yna awr wedi chwarae yn y gêm yng Nghanarfon. A di Connah ddim wedi sgorio. A'r cysur i hwn ydy, di'r Seintiau Newydd ddim wedi sgorio chwaith. A mae'n para. Ie, pan ti'n ceisio chdi ar Seintiau Newydd yn mynd, dath Andy Morris yn ddeitha fi, pan y gêm pen y bont yma, mae Seintiau Newydd yn mynd i sgorio toman o golia. Ie. A pam dyn nhw ddim, mae rhaid chdi gymryd mantais o hynna. Ac heno efallai ydy'r noson iddyn nhw gymryd mantais. A fyna fwy o bwysau ar y Seintiau wedyn, dysadwn, os di Connah yn ennill a nhw ddim. Oedd y lawiad fanna gan Horan, dim amheuaeth am hynny. Welson ni gyda llaw Andy Morris yn edrych ar ei ffôn yn fanna. Rhain awgrymu bod yn edrych ar y sgoriau sy'n digwydd heno. Rai eraill yn awgrymu bod o fel Mark Lloyd Williams yn edrych ar gol Michael Wild eto. Neu darllen y datganiad am Manchester City. Na chi stori sy'n datblygu. Mae'r Super League yn dadfeilio, neu mae'n ymddangos felly Manchester City a Chelsea gadarnhau di gyhoeddi. Maen nhw'n gadael. Wel, gwrthiad arall. Ti'n meddwl o'n beth sydd chydig dros awr o gêm di chwarae. Connah di wneud 2 eilydd yn barod. Mae gynnu nhw Aaron Williams, ymosodwr arall sy'n gallu dod mewn Chris Owens, efallai fel cefnwr chwith fwy ymosodol na Disney. Safwynt y Bala ti edrych ar Ryan Price efallai fatha yn lle Macreth ac ella Steve Leslie. Dyma yn lle Corea i alluogi Venables symud fwy ymosodol. Henry Jones yn cael ei faglu gan Poole. Mae pen y bont gyda llaw lawr i 10 dyn yn erbyn y Barry. Felly fydd eu tasg nhw o dyn ni'n ôl mewn i'r gêm. Dan Jeffries di gweld y gardiau goch fanna. Fydd eu tasg nhw'n anos nawr. Ie, maen nhw wedi gael mor da pen y bont. Ac rhaid dweud nad nhw'n chwarae gêm dda fa yma yn erbyn Connah 10 diwrnod yn ôl. Nad nhw'n chwarae Connah i gêm i hunan. Oedden nhw'n gorfforol, oedden nhw'n gry. Ac o'r gyntaf i'r ail bel ac yn heiddiannol nath nhw ennill y gêm. Horan eto. Mae llif-oleadau di diffodd yma. Mae'r llif-oleadau wedi diffodd rei ohonyn nhw. Hanner yr rhai lleia uwch ben y brif eisteddle. Mater i'r dyfarnwr ydi o nawr. Michael Wild yn chwilio am Aaron Edwards. Mae Aaron Edwards wedi cael y bel allan i'r asgell nawr te. Cic gornel fyddi. Wel, uwch ben y brif eisteddle. Mae yna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12 llif o lifoleadau 4 sydd dal ymlaen. A mae'r Seintiau newydd fynd ar y blaen yn erbyn Caernarfon.
Felly, ydy hi'n nosi mewn mwy nag un ffordd ac mwy nag un rheswm ar y dyn yma. Mae angen gol ar gei Connah. Ac... Llygyd barcud Lee Evans yn eith eto. Mae Horan yn hofran wrth y posten! O'n i'n meddwl da'r sbitl yna, cic gol ydi. Mae mor effeithiol. Ond dwi wedi gweld y llifoliadau, dwi wedi yma blaen pan mae hyn di diffodd. A'r gêm di para ni blaen? Na ddo. Na ddo wir. Dwi'n meddwl Bangor o un. Par y Bangor yn y gyngrau, dwi'n meddwl nath i diffodd yn y byn Bangor. Dyna fel mae hi, y beder ar y chwith ydy'r unig rei sy'n gweithio. A mae'r heini'n un o gyfres o 6. Ond... Alla swn i'n gweld bod y seint ar y blaen lle bod nhw'n diffodd y gweddill. Maen nhw'n gyrru dyn ar foto beic o gyflym i geisio diffodd o golead yn Gaernarfon, dwi'n ddiwa me. Ond ar hyn o bryd i gadarnhau, mae'r seintiau driffwynt yn glir ar frig yr uwch gyngrair. Mae Aaron Edwards yn gweld pŵl yn mynd, a mae'r bas ato fo i'w lwybr o yn un glyfer. A mae Danny Davies yn hydrach ydio. Insol ddoth i fewn. Ie, oedd i'n mynd gormod heibio'r post yna gosana, dwi'n meddwl. Oedd ein Danny Davies yn gwneud y gwaith. Dyle fe di felly hongian yn ôl chydig bach mwy a dal afal ar ei rediad, ond wel iawn dechrau creu y cyfleon rwan. Mae rai bod Lee Evans yn apus efo safon o y llifoliadau, ac bod na ddim peryg i'r chwaraewyr. Efo holl brofiad, hynny yw, ydy hwn yn ddiogel, sa'ch chi'n deud? O do, lle da ni'n weld y fama, dim yn eigon ola i weld, lle fod di bach twllach i weld ochr bell ar cae ac ar y cae, ond mae weld bod mae Lee ddigon apus ar lawr gwlad. Greg Draper gyda llaw ysdi'r hoer, seintiau newydd ar y blaen, ac i gadarnhau mae'r seintiau newydd ar y 66 o bwyntiau, Cei Connah 64 o bwyntiau. Wrth gwrs, o'n i'n deud bod y driffwynt o wahaniaeth, a mae Cei Connah yn cael pwynt yma ar hyn o bryd. Felly 2 bwynt. Ond mae Cei Connah, da chi'n rhyw deimlo, yn cynnyddu'r tempo chydig bach. Mae yna fwy a mwy o donau yn anelu tuag at draeth Cwrdd Cosby y Bala. Ie, falle fod y neges yna o Gaernarfon wedi trosglwyddo lawr i Andy Morrison a'i dîm y fforddi. Y neges cael ei... Ie, mae angen rhywbeth, mae angen gol. Fydd a lai o bwysau ar y seintiau wedyn, di Sadwrn. Yn syni bod na'n Gerdyn Melyn wedi cael y Morris. Ie, ni'n meddwl sef. Ys tynnu Henry Jones yn ôl. Ie, gwaith da gan Henry Jones. Dwi'n wedi cael llawar i wneud hyn, ond y gêm well hyn ond wedi cael o beth dwi wedi weld yn y gorffennol. Mae chdi bach fwy mewn i'r gêm. Ie, mae mor hystledig yn dydi. Mae gyda fe gymaint o dalent, ond o'n i'n edrych sawl gêm mae wedi ddechrau i'r Bala, wrth yma dim ond 7 o gemau wedi cychwyn cyn heno. Dyna yr angysondeb sy'n gyfrifol am hynny. Jones at Macreth ar y postyn pella, dim yn cyrraedd. Davies oedd yn ôl yn ei chlirio at Insol. Nôl i fyny chwilio am Macreth. A mae'r heini yn fara menyn yn fwy da diod i gewri am ddiffyn Cei Connah. Nawr te. Mae pŵl ar rediad wedi dangos gormod o honna i Smith, yn dydi yma Smith. Mae mor effro, mae mor gywir yn ei ryngipio, a mae'n canfod Venables, mae Macreth tu allan iddo fo. A mae yna gam ddealltwriaeth fan, nawr Henry Jones ddim di mynd. Ia, Smith yn gwneud y gwaith gwych, ond wnaeth darllen be o Declan Poole yn disgwyl o gymryd y cyffyrddiad ychwanegol na, a wedyn ryngipio'r meddiant, ond euog wedyn roed y bel i ffwr yn llawer ei hawdd. Mae wedi cael y meddiant, ti angen gadw fa ceisio gwneud y Cei Connah weithio'n gletach i gael y bel nôl, lle jyst roi ti yn ôl yn rhy hawdd. Disney'n gadael, Aaron Williams yn ymlaen yn ei le fo. Ie, dwi'n gwybod
lle mae Aaron Williams yn mynd i chwarae lawr y dde, swn i feddwl. A Danny Davies ella mynd i chwarae fel cefnwr chwith. Ie. Mae Williams yn un sy'n cael ei ddwyno ddi ar y fainc yn aml, a hynny oherwydd i gyflymder, oherwydd y impact mae'n gallu i adael ar gêm prif greu'r goliau Connah, a mae angen creu un arnyn nhw. Dwi'n tafliad hir da, dwi'n gwneud tafliad hir dwi'n meddwl. Felly dyna pam mae'n creu eitha gyn gymaint o goliau. Ie, a Hunt wedi gadael y cae ar hanner amser. Smith. A mae Creth ddim yn mynd i fynd mewn i frwydr am honna. Nawr te, ydy Bale yn disgyn i Henry Jones, mae Venables yn casglu y briwsion at Henry Jones. Ie, ni rwy stadigaeth am boenus i rywun. Fi cryd arall i'r Bala. Mike Wilde yn ildio'r gic. Ac fel mae Venables yn ei wneud, mae o'n geid hyn yn dda. Mi ddaw o nôl i gynorthwyo yn yr awyr yn y cwr Cosby. Pan mae'n y giciau gosod yn dod mewn. Mae daldra gan y Bala does efo Spittle. Mae Anthony Stevens i ôl di aros yn ôl tro yma. Bale tuag at Venables, di ddim yn cyrraedd. Smith yn meddwl am ergydiad, pawb yn y sydd efo ergydio Henry Jones. Nôl at Smith, ormod ar honna. Nath o gadw i fewn wyddoch chi, a mae Pŵl yn ôl i'w chlirio hi. Do nath o dda fanna Smith, jyst i gadw hwnna ar dir i chwarae. Wel, os oedd Henry Jones yn bwriadu gwneud hynny, oedd o'n sgil bach hyfryd ganddo fo. A mae Smith ar dan ar hyn o bryd, os yna rhywun sy'n mynd i wthio. Ie, mae ddau Smith i cael argraff da i'r Bala heno. Un yn cael y cael llall fel cefnwr chwith. Harrison eto ar draws efo Correa. Ond y awgrym bach fan ar hyn yn ei sôn amdano fo, mae gynno fo sgiliau. Oes, mae'n chwaraewr talentog, ond efallai pan ti'n chwarae llawer o gema, bod y hyder di'n disgyn a ti'n meddwl be fydra i wneud i gael yn hun yn ôl i chwarae fwy rheolaidd, ac efallai bod wedi cael oedd ymlaen Sadwn. Dim trosedd, yn y diwedd. Mae'r dyfarnwr wedi meddwl gadael i'r gêm fynd yn ei blaen. A mae Aaron Edwards yn gweld Carden Felen yn ogystal ag ildio cic mewn safle beryglus. Enillodd o'r Bale a fanna, do. Oedd hi'n hwyr fydd. Yr ailyn oedd hi ar Smith? Ar ailyn oedd hi. Nath o'n ddau ennill y Bale yn y lle cynta. Ond wedyn... Wel, mae yna gyfri go arw ar y cerdiau melyn ar hyn o bryd, ac os wrth gwrs efo'r gemau pwysig ar y gorwel. Os yna neb eisiau colli'r heini. Ie, mae yna adag yn y tymor lle maen nhw'n mynd i gael i rybuddio wedyn am y tymor, bod nhw'n gwella i disgyblaeth am y tymor nesaf, ond ddeir nhw'n gobeithio fod yr adeg yna wedi pasio iddo cael chwarae dy Sadwn. A'r rheswm oedd o'n flin, dwi'n meddwl, oedd o'n gwybod mae wedi rhoi cyfle fan hyn i Henry Jones. Ar ei orau mae o'n gallu sgorio fan hyn. A Mir yn gwneud ei waith. Ond na lawio fanna, mae'r dyfarnwr yn syllu, mae'n anwybyddu'r sgrechian. Na, dwi'n meddwl nath ei dlamu mewn a taro fan i gefn. Mae Hwlffordd i sgorio yn erbyn Met Caerdydd, fydden nhw'n crynu yn y brifysgol. A mae'r Bala di cael 5 munud da i fod yn 10. Pan ddoth yr eilyddion i'r maes, ond ryw olwg troed flaen ar Connah. Y Bale mewn at Venables. A'r fercho gan Horan, y dau gapten yn rhoi popeth os i tîmau. Gael y Bale gan y Bala. Ie, ti'n gweld, mae Horan wedi cael y gorau o Venables yn cwrt Cosby Connah, ond y cwrt Cosby i'r Bala, mae Venables yn cael y gorau o Horan yn amddiffynol, felly mae'r ddau wedi canslo gilydd allan y dda iawn hynno. Yr ddau mor brofiadol wrth gwrs. Dyn agosau at chwarter awr ola'r gêm allweddol bwysig yma. Ac ar hyn o bryd mae'r fantes gan y Seintiau Newydd
ar y blaen o hyd o gol Greg Draper yng Nghanarfon. Ac nos fori, mae ganddo ni gêm rhwng Merched Met Caerdydd a Merched Abertawe. Mae honna'n ddiw ganddo ni ar-lein ar gic gynta am hanner awr wedi 7. Wedyn mwy o sgorio nos fori pob un o goliau heno. Fydd eisiau estyn o heglen i ddangos sgoriau Bet Caerdydd. Disadwn y gêm fawr. Da ni yno. Y seintiau yn erbyn Connah. Yr haglen am 5 o gloch ac yna holl goliau'r penwthnos sydd i ddod ar sgorio stwnsh nos lun am hanner awr wedi 5. Ie, fi Connah mae'n ofn mynd i'r seintiau newydd Disadwn oherwydd yn y gêm ar ddechrau tymor ar neuadd y parc oedd Connah ben ysgwydda well na'r seintiau. Oedd seintiau yn ffodus iawn i gipio'r triffwynt noson yna. Dyn ni faint o gyfleon gath i wastraffu gan Connah, ond oedden nhw'n chwarae pêl-droed tipyn gwell na Connah. Felly pawb môl bod y cae yma'n fantais i Connah, ond maen nhw'n gallu chwarae pêl-droed pam angen. Dyn nhw wedi colli oddi carpres mis Hydref. Fydd hynny'n hob arall iddyn nhw. Felly hwnna oedd i yn y seintiau, ie? Dwi'n meddwl mae'n te. Bel y chwilio am wael, dim digon cywir. Venables. Mae pen y bont 10 dyn yn gyfartal yn y bari. Eiron Edwards yn manteisio ar chydig bach o lacrwydd. Os ti'n aros yn gyfartal rhwng y bari a phen y bont, mae'n gynlyniad da yn dydi'r Bala. Si o fewn trwch aden gwybedyn mewn gwirionedd i sicrhau y lle yna yn Ewrop. Ond oddi tannu nhw, mae'n frwydr dda yna'r te. Mae gan yr eilydd Williams. Yn bygwth dangos y cyflymdra yna sydd ei angen. Ie, mi oedd i cael tymor gweddol. Dod yn ôl o bwcle nath o. Dod yn yr academi yma. Chydig o flynyddoedd yn ôl. Weithiau, mae'n talu gadael y clwb a wedyn gweithio dyn ôl i fyny. I bwy mae honna mynd i ddisgyn dyna fo, Williams. Na chi am ddiffyn dewr. Cyrryn oedi gormod o fanna. Dwi'n gwybod o disgwyl i bel droellu chdi bach mwy na nath i. Mae yna amser i sgorio gol wrth gwrs, bod yna amser am pa mae cyfleon felly yn cael ei colli. Mae hwn wedi bod yn brysur a mae wedi dangos i bawb mae fo ydy'r bos. Dwi'n meddwl mae Stevens gyda llaw roddodd i gorff rhwng y gol a'r bêl na efo'r ergyd diwetha yna. Williams sy'n paratoi i gymryd y tafliad hir oedd Mark yn sôn amdani at y postyn gosa. A mor amal mae'n dibynnu pwy sy'n mynd i ddisgyn. Os dy'r seintiau yn ennill Disadwn, mi fydden nhw'n mynd 5 pwynt yn glir. A wedyn, mae rai chi holi a fydde ras sy'n mor agos ar hyn o bryd drosodd mewn be rhwng nos Fawrth a bore Sul. Ie, sy'n gallu bod drosodd adeg am osod nesaf, bysa? Ie, bysa. That's it. Mae'r eilyddio yn mynd i ddigwydd yn y man, dwi'n credu, o safbwynt y Bala. Dim newid i bod ganddyn nhw ar noson pan mae ganddyn nhw chwaraewyr hollol hanfodol allan o'r tîm. Maen nhw'n gwneud yn dda ar hyn o bryd. Ie. Disgwyl mwy gan y gwr yma sy'n dod i ar y cae. Nid heno, ond drwy gydol y tymor. Steve Leslie, mae o'n gallu creu. Dwi'n rhydd drwg, fydd o'n brwydro gyda Henry Jones ar gica gosod. Ie, bydd. Ond fydd Venables wan yn gallu symud i fyny fel prif ymosodwr ac felly fydd o tipyn apusach y chwarae fyny fanna. Mi oedd o chwarae fel yn y rhif 10 pan oedd o'n Llanelli, ond ers iddo fo fynd i'r Bala mae wedi fwy fel prif ymosodwr. A dyna sy'n mynd i gael ei golia. Gornel di honna. Pŵl fydd ni chymryd i. Wel, mae Eiron Edwards yn cael chydig bach o look yn fanna, dwi'n meddwl. Pŵl sy'n mynd yn cymryd hon ar ei droed fe. Mae wedi penderfynu mynd am yr un bwt, am yr un fer. A Davies
Davies at y postyn pella, arbediad ardderchog. Horan unwaith eto ar peniad. Mae mor beryglus oedd cicio gosod ac i fod yn deg ar Ramsey. Mae wedi cael ei feirniadu'r tymor yma. Mae wedi chwarae'n dda heno. Mae wedi gwneud arbediadau pwysig iawn. Do, mae arbediad wych gan Ramsey. Unwaith eto cic gornel o'r maes ymarfer. A maen nhw am gadw'r pwysau. Di hwnna'n disgyn i Pŵl, nac di. Di disgyn i Davies, nac di. Aaron Edwards oedd i fewn yn fan oedd ysmotyn gwyn. Mae Bala yn ymwneud am ei bywyda ar hyn o bryd. Mae Greff, mae wedi gwneud yn dda fanna. Ond wedi hyrmeddiant yn syth i Pŵl at Williams. Mae Williams wedi bod yn fyw ag ystod ymlaen. Mae groesiad tu ôl i bawb. A dwi'n credu allai wella ar ddisgrifiad Mark Hughes Williams. Mae'r Bala yn ymladd am ei bywydau ar hyn o bryd. A mae'r pencampwyr yn chwarae fel tîm sy'n gwybod mewn gwirionedd bod nhw angen gol. Venables yn cydnabod y drosedd honno ar Davies. Ia'r gornel wrth gwrs o'r maes ymarfer yn fyr i Danny Davies ar ansawdd dda gan fo i'r postyn pella. Ac George Oran yn grün ar awyr. Ac oedd ein beniad bwerus a Ramsey'n sefyll yn gadarn. Ac yn pwnio'r bel allan. Mewn â hi eto. Insel, sit. Nath Ramsey arbed honna. Mae rai bod Insel yn meddwl bod hi'n gol. Ia, sut nath Insel fethu, ti feddwl, Nick? Trach na sut nath Ramsey gael ar arbediad yna mewn, ond mae hwnna'n gyfle uraidd i Connah Wild yn neud y peth cywir, penio bel yn ôl ar draws. A Insel wedi cael cyfleon. Mae Smith yn wedi cael carden felen am y drosodd honno ar Aaron Edwards. A mae'r rhain yn sydyn yn funud y anodd i'r Bala. Ia, Smith yn eto syth i mewn yn hwyr ar Aaron Edwards am yr gyfle. Maen nhw'n dechrau creu fwy o bwysau ar y Bala rwan o gicio gosod. Maen nhw'n mynd yn uniongyrchol. Y peli uchel i fyny. Y brawf gwirioneddol ar yr amddiffyn. Mas di gweithio mor galed. Henry Jones hapus i chael i rywle. Sgila gan Williams o fanna. Hyblygrwydd. Mae Canarfon lawr i 10 dyn yn erbyn y Seintiau Newydd, ond wedyn mae Pen y Bont lawr i 10 dyn. Mae nhw wedi sgorio ar bel i Wild. Wild yn ymestyn, wedi cael ail cyfle nac di, a dim yn dod i Williams chwaith. A maen nhw'n curo ac yn curo, ond i'r drws ddim yn agor ar hyn o bryd. Ond mae Wild yn unwaith eto'n cisio gael y bel ar draws y gol. Lle mynd bod yn hunanol a mynd i hun. Mae'r Seintiau Newydd i sgorio ail gol. Curran. Williams tu allan iddo fo. At Williams mae'n mynd. Williams yn croesi chwilio am Insel. Mae'n gwneud 4 enelyd gata fyna Williams ac yn taro'r dyn agosa. Wel, fe oedd Dans gyfle clir yn yr hanner cyntaf. Mae Insel di geid ddim fath. Am hon yn haws na'n dans o lawar. Mae Ramsey'n jyst wneud un yn fawr yn gry. Llathan bob ochr iddo, mae'n gol, ond lle pennu nôl ar draws. Ramsey, mae'n i ffwnio. Mae allan o'i gol! George Oran gwrdd yn gico'r smotyn. Mae yna fwy nag un yn gofyn am gico'r smotyn. Mae yna 6 o chwaraewyr mewn crysau coch yn gofyn am gico'r smotyn. Mae yna ddadla rhwng Aaron Edwards a Henry Jones, ond mae'r cyfleoedd mae'n dod i Connah Wild yn acrobataidd o'na lawio. Ddim yn gwybod, ond o'r gico'r smotyn na, just Sean Smith jyst yn clirio'r bel allan. A dwi'n meddwl bod George Oran yn cicio Smith yn ytrach na y ffordd arall rownd.
Blaine Hudson gyda llaws di sgorio'r ail gol i'r Seintiau Newydd yn Gaernarfon. 2-0 iddyn nhw, Caernarfon lawr i 10 dyn. Mae'n dal yn ddi-sgor yn y fan hyn. Mae'r bêl eto yn cael ei chrafu oddi ar y llinell. Mae'n nôl at Pŵl. Mae fel yr alwm yma yng Nghei Connah. A mae di mynd mewn gan Pŵl heibio pawb. Ac yn y diwedd, ar ôl dod mor agos, ar ôl curo a methu cyfleon, yr ergyd obeithiol a dim mwy gan Declan Pŵl yn mynd yr holl ffordd, a mae Cei Connah nôl ar frig yr uwch gyngrair. Ia, Gornel yn dda, George o'r anwyd eto yn ei chanol un y Cwrt Cosby, mae'n cael ei chlirio o'r cyfle yna, mae Declan Pŵl ac y fama dylia Stevens helo tu allan tuag at yr ysys, mae'n gadael o di mewn, mae o'r roed y groesiad i mewn y fanna, jyst anelu tuag at y postyn pella, pawb yn ei methu fydd ar y golwr yn mynd i'n byd, cos mae o'n gorfod disgwyl tan mae yna rwy'n mynd i chyffwrdd i, a mae o'n cael ei dwyllo gan symudiadau y ddau sef flaen. Ydyn nhw'n cael sefyll sy'n gwestiwn arall, dwi'n meddwl bod nhw. Dwi'n meddwl Nathan Pete yn sefyll tu ôl i'r ddau yma. Andy Morrison ar ben i ddigon. Declan Pŵl dyr i'w tona mewn. Ond ar ôl ymladd ac brwydro mor galad yn ymddiffynol, mae Colin Kittin ddim yn hapus ildio gol mor fler a hwnna. 85 o funudau. Gol fawr yn rheigl y tymor. Ac mae Andy Morrison, dwi'n siŵr fydda di bod yn dechrau meddwl sut i fydd o'i chwmpas i ddisadwn nesaf yn wynebu tasg wahanol eto nawr. Ond i'n deud bod Cei Connah nôl ar frig yr uwch gyngrair. Wel, yno efo'r Seintiau ma nhw'n de. Ond mae'r gwahaniaeth goliau gan y Seintiau. Ond mae'r gofod pwyntiau wedi cael. Ond dwi'n meddwl, beth sy'n digwydd Nick efo'r Bala yn y 5 munud dwytha, maen nhw dildio gyn gymaint o giciau gosod a mynd galluogi i Cei Connah jyst dweud y bel uniongyrchol i'r Cwrt Cosby. Gyrru George o ran, mae Craig Curran yna, mae Mike Wilde yna, pwysa a ton ar ôl ton o bwysa ar gol y Bala ac maen nhw wedi gwegian yn y diwedd. Dyna'n union maen nhw wedi gwneud. Gwegian nes i bod nhw yn disgyn. Ac dwi'n meddwl Colin Kittin wedi bod yn apus o gêm ni sgôr yma heno. A wedyn, ti'n amddiffyn mae gadarn. A mae yna weithiau gyfrifoldeb al y chwaraewyr tu allan yna i ddeud reit, pidiwch ar reid gyn gymaint o droseddau ffwrdd, pidiwch ar reid y cyfla iddyn nhw roed y bel yn Cwrt Cosby i gael y bel teg at Cwrt Cosby ni. Felly mae rhaid i ni ddysgu, ond dyn nhw'n ddysgu yn roedd nhw rhyw 7-8 gicrydd i ffwrdd mewn llefydd lle maen nhw'n gallu rhoi y bel i mewn yn y cwrt ac yn y diwedd oedd y pwysau di talu Cei Connah. Ie. Ond mae rhaid i Cei Connah wneud i'n byd arbennig iawn ac wedi gael y bel i mewn i'r Cwrt Cosby eto ac eto ac eto, ac os oedd y Bala rhoi un cyfle ar ôl y llall iddyn nhw wneud hynny. Ie, pan ti'n sbio ar y groesiad na oedd i gan Declan Pŵl, ti'n gwybod mae yna 2 chwaraewr Cei Connah'n sefyll ar y cwrt 6, ond o'na neb ar ei gyfil nhw. Rwy'n beth maen nhw'n gwneud i symud allan ar ffordd agor fel môr coch ac yn twyllo Alex Ramsey yn y gol. Ac yn sydyn, mae yna olwg flinedig ar yr ymwelwyr. Wnaeth eto rei trosedd i ffwrdd, ond ti'n Andy Morris yn o'n, so ti'n deud wrth y chwaraewyr jyst cad y bel yn y gornel. Ond ella bod nhw'n mynd am gol arall i wneud yn sicr o'r triffwynt. Evan Edwards. Pŵl yn chwilio am y cyfle i groesi. Mae croesiad Evan Edwards yn taro yn erbyn Kieran Smith. A mae'n rhedeg yn garedig i Pŵl. A mae o'n anelu am Wilde. A mae Wilde yn rhoi digon o bwysau ar Pete, sy'n ildio cic gornel arall ac unwaith eto fydd y bel uchel mae'n dod mewn tuag at y Ramsey. Ia, dyna ni. Ti'n meddwl o'n sy'n Cei Connah am di gwylio'r gêm allan. Just cadw'r bel, cadw'r meddiant yn y gornel. Dwi'n gweld llawer amser yn cael ei ychwanegu. Dod i'r ffisio, wedi fod on unwaith yn ystod yr ail hannar. Dwi'n gwybod bod yna lyddio di bod on.
peryg arall wrth gwrs, ac mae Bale wedi cael chwilio am Horan! A mae ar ben, ac unwaith eto, y capten dibynadwy yn dod i'r adwy, ac os oedd y fantes yn fain, yn sydyn mae'n gyfforddus, cei Connah 2, y Bala dim. Ia, jyst symudiad George Horan neb ar ei gyfil. Oedd yr ansawdd yn dda. Pan ti'n gweld, dwi'n gweld pa rif ydy sy'n ceisio marcio George Horan yn fanna, ond mae'n eich di o tipyn agosach i chwaraewr o safon. Venables tro cyntaf efo golli i ddyn hyn yma. A wrth gwrs, dwi'n ni'n deud yn gynharach fod y ddau di canslo un yn allan yn naill gwrs Corsby a llall, a mae George i gael hanner llathan ar Chris y fyna, a wedyn mae di wrth gwrs dyblu'r mantais a sicrhau y triffwynt. Liam Davies yn gadael y maes, da gweld Danny Gossett yn cael cyfle arall i ddod ymlaen fel eilydd, fe ddoth ymlaen fel eilydd disadwn hefyd. Mae McCreth yn gadael y maes hefyd. Ia, mae Danny'n wedi gymryd amser, dydy dod yn ôl wrth gwrs, a fydd o'n gobeithio wan. Gweld y tymor yma allan, cael gymaint o funudau fedrith ar y cae, a wedyn canolbwyntio ar y tymor newydd yn mis Awst. Aaron Edwards yn gadael y maes hefyd, a mi fydd Chris Owens yn dod mlaen fel eilydd yn ei le fo. Wel, wythnos yn ôl oedd Connah a'r Seintiau yn sgorio 6 gol yr un. Disadwn, fe sgorio nhw 1 gol yr un. Heno, maen nhw wedi sgorio 2 gol yr un. Mae mor agos, mae mor fain a hynny. A 4 munud o amser ychwanegol. Ond mae'r llwyfan wedi osod yn neuadd y parc. Ie, mae'n cadw'r diddordeb dydy rhwng y ddau ac cyffro am chydig o leia byddefnos arall wan. Ac mae'n para. Ond mae'r llwyfan wedi osod yn neuadd y parc. Ie, mae'n cadw'r diddordeb dydy rhwng y ddau ac cyffro am chydig o leia byddefnos arall wan. Ac mae'n para. Ond mae'r llwyfan wedi osod yn neuadd y parc. Ie, mae'n cadw'r diddordeb dydy rhwng y ddau ac cyffro am chydig o leia byddefnos arall wan. Ac mae'n para. Fel dwi'n ei dallu yn 2 yr 1. Diddordeb dydy rhwng y ddau ac cyffro am chydig o leia byddefnos arall wan. Ac mae'n para. Fel dwi'n ei dallu yn 2 yr 1 rhwng y Bari a Phen-y-bont. Y gyfle bach fan hyn falle. Ac oedd y fawr ar gyhoeddiad fan yna nag oedd. Na, George Horan unwaith eto. Dwi'n meddwl Danny Harrison fethodd y beniad, dwi'n meddwl yn llithro, dwi'n galluogi Ryan Price gael yr hanner cyfle, ond oedd y pwysau yna gan y capten.
Mae'n noson glir, serog. Insol. Dal i fynd. Venables yn cael ei gero. Os edrydydd i fod yn halen ar y briw, mae gan yr eilydd Williams. A mae'r amddiffyn glew yn para. Dyna ni'n ddofn iawn i mewn i'r amser ychwanegol. Dwi'n yn siŵr o le mae'r funud ychwanegol mae wedi dod. Ond lyddiad dwi'n meddwl, ddechrau'r pedwar. A dyna ddiwedd gornest gystadleol. Hanner cynta hesp. Un cyfle yn unig. Ond yn yr ail hanner, Connah yn rheoli mewn gwirionedd. Gôl ffodus gan Declan Poole mewn gwirionedd. Pas neu groesiad yn mynd yr holl ffordd i gefn yr hwyd. Ond yr ail gôl yn gôl o argyhoeddiad. Taran o beniad gan Horan. Mae'r cyfan yn golygu bod Connah di curo'r Bala o 2 gôl i ddim. Mae'r cyfan yn golygu mae gwahaniaeth goliau'n unig sydd rhyngddyn nhw a'r seintiau newydd ar frig uwch gyngor Cymru. Mae'r cyfan yn golygu a gallwch chi ymuno efo ni am 5 o gloch pnawn Sadwrn am y gêm allweddol rhwng Connah a'r seintiau. Y sgôr heno, Connah 2, y Bala dim oddi wrth Mark Lloyd Williams a finne. Nos da i chi.